Kab me noog quaj zom zaws lawm. Tuaj pab tsi os? Tuaj de ces puas sab? De ces nyob qhov twg? Tod los. Thaj no tseem yog Hmoob thaj xwb na. Peb cov niam tub tuaj mus de ces. Tuaj pab tsi thiab? Tsis tau noj tshais los? Thab los koj laus koj tseem tuaj de ces thiab. Twb tsim nyog nyob noj nyob haus ua sav los. Peb rov qab tuaj mus de ces, peb thaj ces hnub peb luaj luaj na. Tuaj pem seb zoo li cas lawm. Peb los tau 12 hnub rau 13 hnub rau hnub no na. Peb yuav rov qab tuaj mus de nyob rau tom kwv xam. Kab noog mas quaj sev yees no lawm. Tsob no yog ces thiab na. Kab noog quaj zom zaws xwb. Nyob tom tsev mas nyob tuaj txog tom teb no mas kab noog quaj sev yees na. Mus tsev tau peb hnub no ces hlav tiag tiag li os. Ces hlav heev na. De cov loj ntej. Hlav tiag tiag. Hlav tag li na, peb mus tau kaum tawm hnub. Twb pib laus. Pib laus na. Thiaj txawj, peb ces peb de cov ib nyuag siab zog xwb na, ib nyuag laus, ib nyuag ib xwb, tam sim no ces o yog hnub no ces mos nyoos xwb, yuav muaj de. Ib pib laus peb tseem cia tshaj qhov no ces siv tsis tau li hos. Ua ib co twb ua ntxuam, yog cov xub thawj twb ua ntxuam twb ua laus kiag os. Kuv tau tseg los kav liam kuv yuav yuav ntau ntau yam na. Tuaj txog ces mos nyoos no mas luag ntxhi, kuv tus viv ntxhais no mas txom txom nyem nyiaj siv mas ntshai nyiaj siv li. De tsuj tsuj teb koj de kom mos nyoos hnub thiaj hlav, de kom huv na. Puas zoo siab na, tuaj de ces ces mos nyoos no zoo siab hlo tias ib chim yuav tau nyiaj no as. Seb maj maj yuav txiv os, tsis muaj nyiaj yuav pam yuav hnav. Rov qab tuaj tos niam tos txiv seb niam thiab txiv muaj dab tsi ces tuaj sau xwb na. Nej cov ntxhais txhob maj yuav txiv na. Ub, saib tim koj laus kiag os koj txiv, peb mus tau ntau hnub heev os. Tus tom no ne. Koj tam sim no koj ua tsi os? Koj de ces los nyob tom tsev ne? Koj puas kawm ntawv los? Nyob koj tsis tau yuav txiv tsis tau tuaj de ces mus yuav pam yuav hnav as. Koj kawm ntawv mos dab tsi os? Mos rau los rau rau siab kawm ntawv, txhob maj yuav txiv twm ua lawm. Txom nyem heev lawm. Yuav txiv tag ces rov qab tuaj niam saib niam txiv muaj dab tsi ces tuaj thov tuaj pas mus yaim xwb na. Rau rau siab na, hnub no tuaj de ces, ces hlav tiag tiag zoo qhov peb tuaj tsib leej. Yog peb tseem tuaj tsawg ces tsis tag li, sab tid los npaum li ntawd li lawm. Sab tid los npaum ntawd li. Tsis muaj fiab na, ob hnub peb tuaj fab, ob peb hnub no peb twb muaj luaj du du na. Tsaus nti xwb, lawv de lawv kuv tsis khe li na. Kuv ces tsuas yog hais tias thaij rau nej saib mas nej tsum pab saib thiab. Qab tuaj txog peb lub tsev hnub ntawd peb ua na. Kuv yuav mus de ceg thiab, tsam ib pliag kuv laib tsog ib chim de laib ib cas mam thaij nej saib nawb. Mas nawb, mas nawb. Mos nyoos xwb. Peb lub tsev nyob nrad, qhov ces no siab siab. Saib no, puas sab? Sab kawg los ntshaw nyiaj ces lam de yom. Nws tsis mus. Ces peb noj mov, noj mov rau tsis nco qab thaij dua li. Noj mov pem ces no qab tiag. Ob lub pem ko ne. Ob lub pem ko na. Ob lub pem ko twb twv li kuv lub. Es kuv lub ne. Kuv lub na, kuv lub na. Yog tsis khoom thaij li. Tus no maj maj, tam sim tso plhuav, tam sim tso plhuav tseg tsis mus, mus sab tod, nws qab deg ncaj qhov ntawd mus li os tus no. Los kuv lub qhov no na. Maj de ces tiag tiag. De ces siab tiag tiag. 10 phav os. Yog hnub no peb rov qab tuaj de ces hnub thib ob. Siab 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 ces tuam lawj nce xwb, peb txiv tub no na. Ces ib hnub sab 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 thaum xub thaib tseg ob tsob siab siab no mas los de. Ces puag saum ib nta ntoo xwb no, saum ib nta ntoo de xwb na. Puag saum ib nta ntoo loj xwb na. Rhiab los rhiab. Siab tshaj. Puag hauv av. Tsis ntxim khov ces txhob mus nce nce siab siab. Ces pas qaub muaj pas rau tuam qaub ntawd. Siab heev, txij tus tsev nta li lawm. Ces puag saum lawj xwb. Pas no teem nce no puag hauv tuaj xwb. Yog peb cov niam txiv tub, de ces hnub no sab tiag tiag li. Sab tiag tiag li lawm. Ub, hnab tsam tiag, aib pog ntawd. Ub, poob hauv ntau lawm na. Kuv tsis nco qab hais kom koj muab tsis puas. Puag no yog hauv nab pawg. Hauv nab pawg. Kuv tus ntxhais no deb hnub tau mus no puas laib 10 lub puas laib pawg rau nyuam hnav na. Ub, yog tsis nco qab poob qab lawm tiag los nkawd lauj. Ces peb tsis nco qab muab pua tiag los. Xub tiag tiag li os, xav tias ntshe nej lub qab lawj tsis khoob qhov no. Tas puas him na. Tas ni na. Ob, tag no peb pab noj tuam laib ntau dua. Koj ne, koj twb de tas cov ntawm ncauj ke ntawd los? Tus tsis tau kuv los de tsob, ob loj phob teem pa ntawd teem zoo nyob dhau tsaug zog saud xwb. Yog koj mus tsaug zog ces kuv nyoo koj li thiab lauj. Tus no koj tsis laib ces tsaug zog. Koj huaj los pab tuav. Me thauj xam dab ni na. Me thauj xam kau pras lais na. Hauv lub hnab no thiab. Sab sab plaws de twb tsis tag. Txhua nrab xwb. Tag kis mam li tuaj de dua. Niag las peb mus de ces tsis nco qab niag las tsis laib ces. Puv thaub, puv thaub tuam tuam ntaiv rau peb thiab puv thaub. Muab hais ces puv thaub tau tsawg tshaj plaws. Lub hnab tuab ne. Khiav pab laj, khiav pab nqa hnab puag pem. Qhov dawb dawb xub thawj kuv nqa tuaj pem. Hnab tuab. Sab dhau. Tuaj nqa los ntawd tseem tshuav qhov me. Ua yog xyov peb pab no ib chim leej twg yuav tau fawm noj. Tas tab sis kuv mus cov kuv tus lais tau tsawg tsawg. Tseem tshuav koj, kuv xav tias aib tuam ces tau thib ib os, koj tau thib ob, kuv tau thib peb, las tau thib plaub, koj txiv tau thib tsib li os, hais cas kuv twb yam mab lej kuv twb keb tawm tag li os. Sab tshaj plaws li. Cov ib co hnab ces muab cia rau nyob nws no, tag kis peb sawv tuaj. Cog zoo qhov koj de koj zoo qhov es kuv hais rau koj tias koj de tau peb lug nrog kuv yom. Xav ib hnub sab sab los yus tseem tias koj tau peb lug xwb. Tib los thaub chim thaub de thaub. Niam ntxwv nyob los yog txog nyiaj tsis sib haum. Dag dag xwb chim ces yus zog zog. Ub, aib thaub nram no, lug siab lug ntxhi aib thaub nram no laib ntau heev. Yam nws ceg ntev thiab nws siab thiab. Kuv xav tias ntshe thaum nws los hliv peb tsis nyob nws nyiag peb cov xyaum. Ces nws laib ntau tshaj li los. Txhob ua ceev ceev na, tsis daj thiab saum tsis au thiab ces koj. Koj ua li nyav nyav los. Koj puas nco qab thaum peb tuaj zog de ces koj hauj laib ntau rau koj? Es koj twb tsis laib li, thaum yuav ua ntawd thaum yuav luj kuv mam los pab koj de tshuaj qho rau koj na. Koj li ntse rau xya lub. Sim kuv li saib, sim kuv li saib. Kuv li sib dua thiab. Sib liab. Kuv saib ntshe koj txiv neb yam yog. Yog yus twb de los pab, pab tus ua saib mus saib saib puas poob qab lawm. Tso tub tuab koj nws tsis ntsws os, tso sib sib ntsws os. Koj txiv twb laj mus koj, koj txiv tseem tshuav hauv lub hnab liab coj los hliv rau puv nkaus hnab ntsuab. Tsis tau pawm txhob tu siab, saib sim cov tais diav koj. Puv thaub twb tuav, twb txiav ntoo tuam tag rau peb, puv thaub mam los de. Tau puv thaub yuav tsaus ntuj no, puv thaub nim ntog poj ntog poog tsis muaj zog li os, puv thaub yeej siv zog kawg na. Yog mus tsev na, de ib hnub nkaus sab kawg. Tag kis ob leeg de puas tag na tub? Sab tid ces tsis tshua loj yog. Sim kuv li hab phob. Koj tus paub paub kis lus, kuv li tsawg dua na. Nej xav tias puas muaj 10 lub ntshe xya yim lub. Ob tug no yog kis lus lawm, twv hais tias, twv tias ib hnab yim lub mus txog nram nrad seb ib hnab pes tsawg. Khaws cov hnab tsaj cia tag kis peb twb tuaj. Ib mus tsev na. Tus no yog tus tau tsawg tshaj na. Tsis tau pom qhwv me nyuam na, nws ho qhov no xwb na. Tus tau ntau tshaj tus no. Tus no keej tshaj plaws, tus no thaum ub peb tuaj mus de los yeej keej keej li. Lam me tab sis nws nrawm.